Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo masanano muli ndine Austin Kachipeya kumapoyamba nayi mitu yake. Chipani cha Democratic Progressive DPP pamodzi ndi President Mutharika banja ndi amalawi onse akukhuza ndi kukumbukira malemu Profesa Bingu wa Mutharika. President Profesa Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Ndipo dziko la Ghana lati lizipereka chiphatso cha visa chaulere kwa nzika za m'mayiko mu Africa zomwe zikufuna kupita ku dzikolo. Chipani cha Democratic Progressive DPP mogwirizana ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika banja ndi amalawi onse akukumbukira malemu Profesa Bingu wa Mutharika yemwe anali president wachitatu wa dziko lino komanso mtsogoleri woyamba wa DPP yemwe anamwalira pa 5 April mu chaka cha 2012. Zambiri mlipoti lomwe akuwerenga ndi George Banda. Mchikalata chomwe wasaina mlembi wamkulu wa chipanichi apita mukhito chati Profesa Bingu wa Mutharika anali mtsogoleri wosintha zinthu, okonda zachuma komanso okonza ndondomeko ya chitukuko yomwe idafotokozanso momwe dziko la Malawi likuyenera kuyendera. Chikalatacho chati monga woyambisa chipani cha DPP adakhazikitsa chikhalidwe cha ulamuliro woyendesedwa ndi zosatira malamulo a mabungwe ndi zikhumbo za dziko, komanso kuti usogoleri wake udabweretsa kusintha kwa chuma, kulimbikitsa anthu kukhala ndi chakudya komanso chitukuko cha zomangamanga. Chipanichi chatchulanso za ndondomeko ya Farm Input Subsidy Program yomwe yadziwika kuti ndi yomwe yachita bwino kwambiri kusonyeza kuti dziko la Malawi litha kukhala lozidalira, lochita bwino komanso lonyadira. Chikalatacho chatinso phunziro lake ndi lomveka bwino, monga kuti kupita patsogolo kwa dziko kumafuna usogoleri wabwino komanso masomphenya, chitetezo cha chakudya ndiye maziko a ulamuliro, kuzidalira m'malo mwa kudalira ena komanso kupanga zisankho molimba mtima ndi kofunikira kwambiri pa zofuna za dziko. Umoyo wa Profesa Bingu wa Mutharika wasimikiza kuti dziko la Malawi lingathe kukhala lotukuka kwamuyaya chifukwa cha masomphenya komanso kukhazikika kwa cholinga chake. Tikuzindikira monyadira kuti masomphenya ake akupitirirabe mosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, president wachiwiri wa DPP komanso president wachisanu ndi chiwiri wa dziko lino. Kupitirira uku ukuonesa mphamvu, kufunika ndi kulimba kwa malingaliro omwe DPP idakhazikitsidwa. Chipani cha DPP chati ulemu waukulu omwe tingapereke sikukumbukira kokha komanso kuchitapo kanthu posatira mfundo zomwe malemu Bingu wa Mutharika adakhazikitsa. Chikalatachi chapereka ulemu waukulu ku banja la Profesa Bingu wa Mutharika komanso kwa Malawi onse omwe anakhuzidwa ndi moyo wake. Mzimu wake upitirize kupuma mu mtendere wosatha. President Profesa Arthur Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana pomwe akhristu akukumbukira kudzipereka kwa Ambuye Yesu Khristu yemwe anapachikidwa pa mtanda. Kudzera muthenga wake mtsogoleri wa dziko lino wati iyi ndi nthawi yakuti anthu alingalire pafunika kokondana komanso kuchitirana chifundo, kukhululukirana ndi kuthandizana. Pasaka ndi nyengo yomwe akhristu pa dziko lonse amakondwerera chipulumutso chawo chomwe chinadza kudzera m'mazunzo kupachikidwa ndi chiukitso cha Khristu. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno a Joseph Muthupa atsimikizira Malawi kuti chitetezo achikhumitsa kwambiri pa nthawi ya chikondwerero cha Pasaka. Muthupa amayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamene amayendera madera osiyanasiyana pofuna kuona mmene apolisi akugwirira ntchito pa nyengo ya Pasakayi. Iwo ati apolisi awatumiza madera onse ofunika mdziko muno kuti azioneka paliponse pofuna kuteteza nzika za mdziko muno. Pali njira zambiri zomwe takhazikisa, zinazo sizisowaso kuti kuziulula kugula wanthu, koma chinthu chodziwika kwambiri pansi pa ulamuliro wa mkulu wa polisi Mr. Richard Luhanga akhazikisa ndondomeko yoti
pena paliponse kuyambira kuchitipa mpaka kunsanje apolisi aoneke masana ndi usiku. Pamene anzathu tikuti tikupita tikasangalale tili ndi chuti, ife ndi pamene timayamba ntchito, ndiponso ndi pamene timakhalanso ndi ntchito yayikulu kwambiri kuonesesa kuti nyumba za wanthu zimene achokamo, koma tikuziwa kuti samachokamo anthu onse amasiyaso anthu kuti aziyang'anira pamenepopo, koma katundu wa wanthu, nyumba za wanthu, miyoyo yawo ndiyotetezeka. Chifukwa chake mukuona asilikali athu awa akungoyenda ngati akucheza, atenga futi zawo, akulankhula nkhani zawo, imene ndiye ntchito yeniyeni ya polisi. Chifukwa choti anthu ayeneka kuona kuti polisi yawo ilipo kuti iwateteze. Ndithudi ndiye pena paliponse pali patrol teams, magulu ama patrols dziko lonse la Malawi kuonesesa kuti chitetezo ndichokhwima. Mipingo boma lapempha mipingo kuti ithandize kuyikapo chidwi pa ntchito za thumba la chitukuko cha madera a phungu CDF kuti chizenda bwino. Nduna za mtengatenga ja mhango yapereka pempholi pa mapemphero a chikondwerero cha Pasaka pa mpingo wa CCP ku Mhuju m'boma la Rumpi. Hassan Pili walemba ripotili. Nduna za mtengatenga ajapi mhango anaona chofunikira kwambiri kusonkhana ndi kupemphera limodzi ndi akhristu anzawo pa chalichi cha Mhuju CCP kumene atsindika za kufunika kwa mpingo pa chitukuko cha dziko. Iwo apempha mpingo kuti ukhale patsogolo kuonetsetsa kuti chitukuko chikuchitika pansi pa 5 billion kwacha ya thumba la chitukuko cha madera mwa aphungu CDF. Iwo atsindika kuti boma la President Professor Arthur Peter Mutharika limalizitsa ntchito ya msewu wa Njakwa Livingstonia umene unayima zaka zisanu zapitazo. Mpingo uli ndi gawo lalikulu kwambiri kuonetsetsa kuti ndalama zimene zigwire ntchito yake moyenerera pasakale za chinyengo, pasakale za katangale, ayikepo maso mungapitikire nafe kuti khopi lililonse ligwire ntchito yake limene President akufuna. Ndinene mawu yawa ndalama imene tikakuchita bwino chaka chamawa tipeza zozina zofanana, koma tikapata kuchita bwino ndalama zimene zipita sizazoonaso. Choncho ndifuna wina aliyense kunoko, mafumu, mpingo ndi anthu onse akuno aonetsetse kuti wina aliyense akhale kapita wanzake kuti ndalama imeneyi igwire ntchito yoyenerera. Anthu akuno afuna kuno kusinthe kutukuke. Poyankhulapo pa nkhaniyo, modereta wa mpingo wa CCP kuhenga Mbusa Andrews Wipa ati agwira ntchito ndi boma kuonetsetsa kuti chitukuko chikuyenda bwino. Ife timadikira zomwezi teko chikangoti yayamba kubwera, ife ngati chalichi ngati mpingo titengapo mbali yayikulu mene ananenaso iwonso honorable minister, titengapo mbali yayikulu kuonetsetsa ndalama imene ija yagwiradi ntchito imene anapanga plan eno ake a chigawo, eno ake a constituency, eno ake apa ground zimene anapanga plan zija tionesesa zimene zija kuti zachitikadi. Mfumu yayikulu Mwahenga ya mboma la Rumpi yayamikira boma chifukwa chofuna kuyambiranso ntchito yomanga msewu wa Njakwa Livingstone. Kuyima panyakwa msewu uwu ni chitukuko chikulu chomene icho chenicho chikupindulira chomene isi usange msewu wayima ndikuti msewu ukuchita link ise mpaka na kuchipatala uyu kurumpi boma. So wakurumpi boma tukuluta kuyayi because the road is cut off, no transport, no what. So economy ipara ikwenda makora yayi, ikwenda makora cha. Akristo pa dziko lapansi ali pa chikondwerero cha Pasaka chimene akukumbukira za imfa komanso kuuka kwa Ambuye Yesu pamene kumachitika mapemphero ndi zinthu zosiyanasiyana. Hassan Piri, MBC, Rumpi. Ndipo mpingo wa Calvary Family ku Blantyre wati akhristu andi udindo wopereka nsembe ku ntchito ya Mulungu ngati njira imodzi yofalitsa uthenga wabwino. Bishop Connex Kaduma ndiwo anena izi mogwirizana ndi nyengo ya Pasaka pomwe akhristu akukumbukira kufa ndi ukanso kwa Yesu Khristu. Tikaona mazunzo a Yesu chimene ndi china chimene tikuyang'ana lero, tikusangala lero, tusangala mazunzo a Yesu, anthu akunyamula mtanda kunjako ati njira ya mtanda akutani. Ndero neno kuti pamene pachapo tikupezapo azibambo atatu amene onsewa tikafufuza nalo ophunzira ache amene akulowerera nawo ndi kutenga mbali mu mazunzo a Yesu. Panali Simoni wa ku Kurene
amene ananyamula mtanda wa Yesu, anadzipereka, anampempha, anavomera, anadzipereka nanyamula mtanda wa Yesu. Komanso tikuona kuti panali Yosefu wa ku Arimateya. Yosefu wa ku Arimateya anali munthu olemera, anali mmodzi mwa akuluakulu ngati mina nduna za boma, komanso anali ophunzira wa Yesu. Iyeyo akuti anapita kwa Pilato kukapempha mtembo wa Yesu kuti auchotse pa mtanda paja akwayike m'manda. Ndipo zimene anachita, anagula nsalu, chichoti pati nsalu ya mafuta kapena yoyera kwambiri ndi ndalama zace. Komanso anatenga thupi lija kukalika mu manda amene anakonza iyeyo ndi ndalama zake. Pamene timaonera nkhani adafuna adzalomwe iyeyo manda mucha, koma anapeza kunena kuti akwayikapo Yesu mene mucha. So kuti anali ophunzira wa Yesu amene analokonzeka kuyika chuma chache kuti thupi la Yesu liyikidwe bwinobwino. Tikumvanso tikawerenganso ku Yohane chapter 19 verse 39 kuti Nikodemonso anadzamujowina. Nikodemoja anapita kwa Yesu ndi sikuja, anadzamujowina, anabwera ndi mule zonunkhiritsa za mtengo wace kudza panga thupi la Yesu, zakonza thupi la Yesu ndi liyikidwe bwino. So ifeyo ngati Akhristu, ngati ufuna kuti Chikhristu chipite patsogolo m'dziko mwathu muno, ufumu wa Mulungu upite patsogolo, ndi nthawi inoyo yonena kuti tidzipereke msembe, tipereke chuma chathu, tipereke nthawi yathu, tipereke mkhale maluso athu omwe. Tisamangondo ndapito chali chidabwerako, koma tikupereka msembe zathu kuti ntchito imene Yesu anayisiya ipite patsogolo. Anthu amene akati mandera chali chinena kuti amadzipereka ndi zinthu zawo. Mwina munthu ngati Nikodemoyo, munthu mmodzi sana sonkhetso ndi ate tichite WhatsApp group tisonge ndalama tikagulezo nukiza yekha. Yosefu wa ku Arimateya so yekhaso lero ndakukhala busy Akhristu yayi ka WhatsApp group kosonkhasonga zakuchalika. Koma ndizikhala nthawi imene munthu wekha ukhoza kupereka msembe chifukwa cha ufumu wa Mulungu. Bungwe la Blantyre Water Board lati anthu ndi kampani zosiyanasiyana zili ndi ngongole zoti zilipire ku bungweli pafupifupi 15 billion kwacha. Bungweli lati izi zisokoneza ntchito yopereka madzi abwino kwa anthu a mboma la Blantyre ndi madera ena osiyanasiyana. Zambiri mlipoteri la Simon Boyce. Polankhula pamwambo omwe bungwe la Blantyre Water Board linakonza ndi cholinga chofuna kuthokoza makampani omwe amakhulupirika polipira mabilo ogwirizira udindo wa mkulu wa BWB Chawanangwa jana, anati kulephera kopereka mabilo kukukhudza magwiridwe a ntchito a bungweli poti limalephera kuthamanga kukakonza madzi akanongeka, kulipira ena mwa makampani omwe amapereka katundu osiyanasiyana ku bungweli, komanso kulipira mabilo amagetsi. Pali akuza kwana chama 15 billion oti dolere. Ngati Blantyre Water Board timakhala affected kwambiri ndi anthu akamapanda kulipira mabilo awo, makamaka kandi amnyumba ngakhalenso those from the industry. Timakhala affected kwambiri una kuti timakanika kuti tichite zomwe tikoza kupanga, zomwe tayerekeza kuti pange mu nthawi ina yake, chifukwa ndalamazo zimakhala kuti zilipo koma sizili ndi ife, zili ndi anthu. Komanso monga muzi kuti ndalama mukachedwa kugwisa ntchito value yake imakhalanso ikusika pang'ono-pang'ono. So zimatipanga affect kwambiri, timalephera kuti tikwaniritse zonse zimene makastomala athu kapena kuti tipange attend to mafaults amene kuti tipange attend to them quickly. Komabe iwo anati akhazikitsa njira yomwe ithandizire kuti bungweli lithe kutolera ndalama zake. Tayika ndondomeko zosiyanasiyana panopa kuti titolere ndalama zimenezo, and posachedwa apa muzitiona ndithu tikhala full throttle kusakasaka aliyense amene ali ndalama zathu, kaya titolera ife tokha wake, komanso tigwisa ntchito njira zosiyanasiyana anthu ena kuti akhoza kutithandizanso kutolera m'malo mwathu. Pamwambowu bungwe la Blantyre Water Board lapereka mphotho kwa makampani ndi mabungwe okwanira 15 omwe amapereka mabilo mokhulupirika. Ena mwa makampani omwe alandira mphothozi ndi hotela ya Amarilis ndi Malawi Sun, sukulu za ukachenjede za Mnyubas ndi Kuhes, zipatala za Adventist ndi Mwaiwathu, komanso kampani ya Ilovo Sugar. Polankhula wapampando wa bungwe lomwe limayendetsa ntchito za Blantyre Water Board Stanley Chilwa ati mwambowu amaukonza ndi cholinga chofuna kuthokoza makasitomala okhulupirika omwe amathandizira kuti bungwe la Blantyre Water Board lizigwira ntchito zake bwino. Mwambowu unakometseredwa ndi mayimbidwe ochokera ku bandi ya Mingoli. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce.
mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tionenso mitu yake. Chipani cha Democratic Progressive DPP pamodzi ndi President Mutharika banja ndi amalawi onse akukhuza ndi kukumbukira malemu Profesa Bingu wa Mutharika. President Profesa Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Ndipo dziko la Ghana lati lizipereka chiphatso cha visa chaulere pa mzika za m'mayiko mu Africa zomwe zikufuna kupita ku dzikolo. Takulandirani ndipo nkhani zathu zupitirira. Wachiwiri kwa nduna za malonda a Edgar Tembo ati boma layika ndondomeko zomwe cholinga chake ndi kuthandiza kuti anthu ochita malonda mdziko muno asamavutike kugulitsa katundu wawo. Poyankhula ndi MBC, Atembo anati boma layika chidwi pa ndondomeko yoti anthu opanga katundu adzika upangiri wapadera pa katundu. Iwo ati izi zithandiza kuti amalonda adzigulitsa katundu wawo pa mitengo yabwino mdziko muno ndi m'misika yakunja. Iwo afotokoza. President anasindikira kwambiri pa State of the Nation Address pa nkhani yoti ifeyo ngati dziko tikhale kuti tikupanga zinthu zosiyanasiyana zomwe tizitha kumazigulitsa kumene akunja kumapeza ndalama zakunja zomwe timatchula kuti forex. Ngati muone Malawi pakali panopo ikuvutika kwambiri chifukwa katundu sitikutha kupanga katundu amene tingathe kugulitsa kumene akunja kupeza forex. So president malingana ndi masomphenya amene ali nawo ndi zambiri zimene boma la DPP lapanga magawo osiyanasiyana. Choyambirira mukati muone pakali panopo tinapanga create amene timatchula kuti economic zones na special economic zones amene basically imodzi ku Tunduzu, ika ku Mzuzu, ina ili Matindi, ina ili Chigumula, ina so ili Magwero. Musemo ndi mene tikufuna kuti mukhale zitukuko zosiyanasiyana zokuzala ndi business. Komanso bankhani ya malonda ya business boma la DPP layika njira zosiyanasiyana zothandizira kuti malonda aziyenda mwakusoka. Imodzi mwa iwo ndi zinthu ngati timati one border post imene yakhazikitsidwa kumloza ku Chiponde ndi ku Songwe, imene imathandizira kuti katundu pa border amapangaso zakalembera madocumentation zoterezo zipasabakhale mavuto. Chinanso titha kunena mgwirizano umene wasayinidwa posachedwa pa ndi dziko la Tanzania imene timati STR, Simplified Trade Regime, imene izithandizanso kuti anthu ati opanga malonda kudutsa maboda azitha kulumikizana mosavuta pa nkhani ya zikalata documentation ndi zina zotero zokhudzana ndi katundu kuchoka dziko lina kupita dziko lina. Alimi akudowa komanso ntchisi ati akuchita bwino kumbali yolimbana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Izi akuti zichomwechi kamba kakukhazikitsa kwa ndondomeko za ulimi wa chilengedwe. Bungwe la Catholic Development Commission in Malawi, CADECOM, ndilo likukhazikitsa ndondomekoyi ndi thandizo la ndalama lochoka ku Dan Church Aid komanso Norwegian Church Aid. Smart Chalika ali ndi ripoti. Kwa nthawi alimi am'maboma adowa komanso ntchisi akuti akhala akupeza kholo lochepa kamba kakusintha kwa nyengo zomwe zimabweretsa mavuto ochuluka pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Iwo koma akuti kubwera kwa ndondomeko ya ulimi wa chilengedwe m'mabomawa, alimi akuti ochuluka ayo moyo wawo wasintha. Ndi ndondomekoyi alimiwa akutha kugawana nzeru za ulimi popanga manyowa, kulima mbewu zakasakaniza komanso mitengo ya zipatso. Mbali ina akutukula manja awo pa chuma. Ahawa atikaphesi mmodzi mwa alimiwa atapindula kwambiri ndi ulimiwu pomwe tsopano akutha kukolola zochuluka komanso kukwaniritsa kuthandiza banja lawo. Panopa tikhozonera kuti popeza kunalo yamba phindulo lakhala ngati lapezekako popeza idagwira ntchito pa malo yochepa.
tinapezako matumba ya 50 kg aja CP paja makhaza kujaza nkhuku koma at least chifukwa chone kuti chaka chinochi chakachathera lima malo ochepa nde zionetsa kuti chaka chino peza rakuza ndi mmene mwaoneramo chaka chino mwene tikhoza peza phindu lochuluka. A Rose Mafedo nawo ati pano akupindula ndi ulimiwu pachuma ngakhalenso pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ine ulimi mmene wanipindulira chifukwa sinisoyeka ndiwo za masamba komanso nagulapo kale obakha ni nkhuku oti ndalama sizinisoyeka kwenekwene chifukwa ndimadwa ndozija numakagulitsa nupeza ndalama ndigulako sotina titophatikizira monga gulu la nyama. Moyo wanga wa tsiku ndi tsiku umenda bwino zedi nuli mumenewu chifukwa nthawi zini makhala kuti ndalama yakutalikira timbangolowa mudimba muno chola ndiyo basi tiphika tikudya. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ntchito ku bungwe la Catholic Development Commission in Malawi CADECOM amadalitso chilalire ati pamene madera ambiri akukumana ndi ng'amba kamba kakusintha kwa nyengo kulima mbewu zogwiritsa ntchito zipangizo zapanyumba zopezekeratu kuli ndi kuthekera kuothana ndi mavuto a njala pomwe mbewu zawo zina sizidachite bwino. Iwo ati kupereka nzeru kwa alimi ndi yankho ku mavuto omwe dziko lino likumana nawo kamba kakusintha kwa nyengo. Ifeyo mukuona kwathu tikuona kuti zimene tinkaganiza mmene tinkapanga project imeneyi zikupita patsogolo chifukwa chakuti almost mulimi aliyense amene ali mu project iyi anapanga dimba and magulu alimi 2020 amene alipo 150 tinawapatsa mbuzi zimene zikuwathandiza kuti azipeza ndowe zopangira manyowa. So tikayang'ana zolinga zimene tinkabweretsa project ikuyamba tiona kuti zikukwaniritsidwa. Bungwe la CADECOM ndilo likukhazikitsa ndondomeko ya ulimi wa chilengedwewu ndi thandizo la ndalama pafupifupi 574 million kwacha kuchokera ku Dan and Norwegian Church Aid. Smart Chalika, MBC, Doha. Munkhani za malonda. Kampani ya Habib and Castro Oils yapempha oyendetsa galimoto zapamsewu kuti adzigwiritsa ntchito oilo wa galimoto ovomerezeka kuti asaononge galimoto zawo. Izi azinena ku Blantyre pamene mkulu wa malonda ku kampani a Ruben Phiri amapereka mphoto kwa anthu 10 omwe achita bwino pa mpikisano wa Win Big Promotion umene unayamba mwezi wa Julayi mpaka Disemba. Phiri afotokoza. Mpikisano umenewu unapanga land from 1st July ukafika 31st December. Nthawi ya mpikisano umenewu ndio kuti makastomers athu amagula ma oils amene wawa ndachulawa ma 5 liter packs. Akagula 5 liter pack ndiye kuti amakhala ndi receipt ndeti ndi WhatsApp number chifukwa mpikisano umenewu sumapanga land kumalawi kokha kuno komanso maiko ena amene ali kusikwa chipululu cha Sahara. Ndiye kumalawi kunoko amati akagula tikiti ja malowesa mu system yathu. Akalosa mu system yathu imapanga piki mina yapasa airtime, instant airtime prices olo ngati mmene taonera leroli tapilika mphaso zimene zinali ngati ma main prizes ampikisano umenewu. Munkhani za masewero. Komiti yomwe yakonza mpikisano wa masewero a mpira wa miyendo wa Bonanza omwe kuchitikira pa bwalo la zamasewero la Chitipa yati mpikisanowu uthandiza kukonzekeretsa matimu a ku chigawo chakumpoto omwe apikisane nawo chaka chino mu ligi yayikulu ya mdziko muno ya FDH Premier. Ludovico Nyirenda wadza ndi nkhani yonse. Masewero a mpira wa miyendo achaka chino mu ligi yayikulu ya mdziko muno ya FDH Premier ayambe kumapeto kwa mwezi uno ndipo matimu 16 ndiwo mwatenge nawo gawo. Ngati njira imodzi yokonzekeretsa matimu mu ligi, komiti ya Northern Region Super for Bonanza yabweretsa pamodzi matimu a Chitipa United, Karonga United, Moyale ndi Masters kudzera mu Bonanza yomwe komiti yakonza pa bwalo la masewero la Chitipa. Mulembi wa komiti iyi Adonex Chironga anati mpikisano uthandiza kukonzekeretsa matimu a ku chigawo chakumpoto asanayambe ligi yayikulu ya FDH. Tsiku loyamba titakulifotokoza kuti tsiku limene latipasa ifeyo chimwemwe chiyembekezo chathu ndithu chikukhanga ndikuti tikuchifikira ni mmene zachitikira pa ground kuyambira ni mmene matimu mmene amenyera mutha kuona competition imene inalili pa ground from the
gemu yoyambirira mpaka gemu yakumapeto. Ifeyo tili ndithu okhutira kuti zolinga zathu zikwanisidwadi pa mpita bonanza imeneyi. Tinanena kuti zolinga zathu zikwenikweni ndi ziwiri. Wani ndikuwapatsa matimu athu mwayi danga loziyeza mmene akonzekerera season ya 2026. Chachiwiri timafuna kuti tipeze bekanga chepe kuti matimuwa ndithu akhapeze poyambira pamene akukayamba season ya 2026. Chimodzi mwa akuluakulu a timu ya Moyale Achifundo Mwanyama anati mpikisano wa masiku awiriwu uthandize kuona kufoka ndi kulimba kwa matimu awo ndi kukonza ligi isanayambe. Masewera amene atithandiza kuona maplayer amene timakayikira onani lero player amene sitimayembekezera masamba ndi amene akhala man of the match, ndi masewera amene atithandiza kuona kuti who is who mu squad yathu. Mneneri wa kampani ya Chipanga Customs and Clearing Norman Mwale apempha makampani mdziko muno kuti athandize matimu osowa thandizo mu ligi yaikuluyi. Ifeyo monga a Chipanga Customs Clearing tikupempha makampani azathu akuluakulu kuti athandize matimu ku poto kuno monga Karunga United ndi Chitipa United, cause matimu awawa kakhala kumamenya magemu akuoneka kuti akuvutika kwambiri. Mpikisano ukuyembekezeka kupeza ndalama zopitirira 15 miliyoni kwacha zomwe matimu agawane ngati poyambira mu mpikisano wa chaka chino. Ndipo makampani monga Chipanga Customs and Clearing, Ndenga Lodge, Sports, H&D Tires ndi makampani ena ndi omwe athandiza bonanzayi. Munkhani zakunja. Dziko la Ghana lalengeza kuti kuyambira pa 25 Mei chaka chino lizipereka chiphaso cha visa cha ulere kwa anthu amzika za mayiko amuno mu Africa zomwe zikufuna kupita mdzikolo. Mtsogoleri wa dzikolo a John Dramani Mahama ndiye wanena izi pomwe mtsogoleri wa dziko la Zimbabwe a Emmerson Mnangagwa anakacheza mdzikolo. Tesson Magombo wafika ndi nkhani yonse. Pofuna kupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo zokopa alendo komanso za malonda, mtsogoleri wa dziko la Ghana a John Dramani Mahama wati nzika za mayiko amuno mu Africa zizitha kupeza chiphasochi mwaulere kuchokera pa masamba a intaneti. Ndondomekoyi ndi mbali imodzi yofuna kulimbikitsa nzika za mayiko amuno mu Africa kuti zizitha kuchita malonda mosavuta. Polengeza za nkhani a Mahama ati anthu amaopa kuchita malonda ndi anzawo a mayiko amuno mu Africa kamba kuti maboma ambiri a mayikowa amalephera kukhazikitsa mfundo zofewa zomwe zikhoza kuthandiza anthu m'mayikowa kuchita malonda mosavuta. Amahama ati kupereka mwayi wa visa ya ulere kwa anthu muno mu Africa zichepetsa chuma chomwe anthu amagwiritsa ntchito akafuna kuyenda m'mayikowa. Tesson Magombo, MBC. Pomaliza nkhanizi nayinso mito yake. Chipani cha Democratic Progressive DPP pamodzi ndi President Mutharika Banja ndi amalawi onse akukhuza ndi kukumbukira malemu Profesa Bingu wa Mutharika. President Profesa Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Ndipo dziko la Ghana lati lizipereka chiphaso cha visa cha ulere pa mzika za mayiko mu Africa zomwe zikufuna kupita ku dzikolo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya. Masana abwino. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it.